A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu wa muallifu hadzal kitab rahimahullahu ta'ala. Allahumma faqihna, allimna bi ulumihim. Wa ma'na tahayyudi akhdzu zatihi qadran minal firaghi wal jirmu kullu ma mala'a firaghan kasyajari wal hajari wa ajsadil hayawanati wa imma nadharan wa huwa ma yahtaju fi idrakihi ila ta'ammuli wan nadhari kal qidami li Maulana Jalla wa Azza, wal mustahilu ma la tasawwaru fil aqli wujuduhu. Imma daruratan ka ta'aril jirmi anil harakati was sukun, wa imma nadharan ka syariki lillahi ta'ala Allahu an dzalika uluwan kabira. Fa inna istihalata syariki lillahi ta'ala la tudraku illa ba'da nadhari. Wal jaizu ma yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu imma daruratan ka harakatil jirmi aw sukuni, wa imma nadharan ka ta'dzibil muti'i wa itsabatil asi, wa ma'na tasawwuril idraku ay ma la yudraku. Wa innama bada'a bi taqsimil hukmil aqli awwalan, li annal mukallafa matlubun bi ma'rifati ma yajibu fi haqqillahi ta'ala, wa ma yajuzu, wa ma yastahilu, wa la yuhkamu ala syai'in bi annahu wajibun aw jaizun aw mustahilun hatta ya'rifa haqiqata dzalik. Kemudian wa makna tahayyuz, dan bermula makna lafaz tahayyuz. Nah, jadi ureueng nyan na lafaz tahayyuzi. Jadi punca masalah jih. Ha, dalam tapelajari ayat ke-50, berarti beuna ilée pahami hukum akal. Wajib, mustahil dan harus. Nah, sehingga nyan keunyoe berarti ateueh dasar sifeut wajib, sifeut mustahil, mandum nyan terdapat, terletak pada perkara-perkara hukum akai. Kiban nyang wajib, pakon wajib, nyang mustahil meunan cit. Nah, maka nyan keunyoe na bacut pengertian bagian cek lapang, cek jirim. Pengertian rot lagée nyan, nyan perkara nyang hai rot lé akai lagée nyan rot bagian tahayyudil jirmi. Cek lapang oleh saboh boh jirim, ha. Cek lapang oleh saboh boh jirim. Nah, jadi makna tahayyud pun makna inoe akan geupeuleuh. Jadi bermula pengertian makna, pengertian bila tahayyud itu mengambil zatnya tahayyud akan kadar. Saboh benda icek lapang bak teumpat. Nyan proses jih kan. Jadi diri benda kan jirim. Yang memenuhi ruangan kan jirim. Tahayyudnya proses. Ha, pengambilan lapang. Kita buka bentuk udara menduduki tempat-tempat yang kosong. Nyan tahayyud. Si Zaid iduek, jalasa Zaidun ala kursi. Ya, nyan tahayyud. Ketika benda mulai menyesuai benda dengan ruang, nyan tahayyud. Tapi istilahnya ruang, meunyoe waktu laén tu, ha. Ya, meunyoe waktu laén, nyoe ruang tu. Cek kedudukan ruang oleh benda, nyan tahayyud. Ha, meunyoe surah waktu mungkin laén-laén istilah tu. Jadi, nyang keunyoe cek zatnya akan kadar benda kosong. Wal jirmu, dan bermula jirim itu tiap-tiap ma mala'a. Bermula pekerjaan jirim itu tiap-tiap benda yang memenuhi akan kosong. Jadi, diri benda yang icek tempat kosong, nyan jirim kan. Ha, hen, peue-peue benda, hen, kan termasuk peue-peue nyang benda umum. Kasyajari, seperti pohon kayu. Wal hajari, dan batu. Bak kayée jih, cek ruweueng bak tanoh. Culok ubo iduek nan jih, cok ruweueng. Ha, nyan tahayyud. Jadi maksud bukan tu, arti cocok dan han cocok, ha. Ha, ék na benda hana cek lapang, ha, nyan mustahil. Adakala saboh benda meugerak tan, meuim pitam. Ha, nyan contoh. Wa ajsadil hayawanat, dan segala jasad-jasad, tubuh-tubuh segala hewan-hewan binatang hidup. Ya, maka bagi inoe musannif mentafsirkan, wa imma nadharan. Dan adakala tasawur pada akal tersebut, adakala nadhari. Ya, ini menyangkut dengan bahagian peue wajib, ha. Jadi makna wajib sesuatu yang mesti bak akal oleh wujud dan mustahil hana. Ha, nyoe kan teungoh geupeuleuh geupilah-pilah hukum akai. Definisi hukum akai dan contoh jih kiban. Ini contoh, wajib bak akai bila tapeugah benda mesti punya ruang. Benda, walau benda nyan udara. Butuh ruang. Ha? Nyan tapeugah hana ruang mustahil. Nyan tapeulop nyan lam ulèe tanyoe ya. Ha, nyan kheun wajéb bak akai. Enteuk keuneuk peugah peue lagèe contoh wujud Allah Taala tu. Ha, nyan nyoe secara akli, geupeuék bacut-bacut qadhiyah-qadhiyah akliyah. Argumentasi secara akli. Jadi wacana jih buka secara ék jangkau lé akai nyoe terhadap enteuk peue bak wujud Allah Taala tu. Nyang keu wa imma nadharan, dan ada kala tasawuf bak akai secara nadhari. Ha, peue makna nadhari? Wa huwa ma yahtaju fi idraki ila ta'ammuli wa nadhari. Jadi bermula nadhari, argumen jih na secara harus tateliti lé, ya, beukrot dho. Cék-cék tapike, tareunung, kadang-kadang payah bersemedi lé. Ék na natijah, ék na kesimpulan, brat teliti. Ha, meureumpok-meureumpok. Ha, nyan rumit, argumen jih rumit. Meunyoe argumen jih rumit, nyan nadhari. Meunyoe argumen jih hana rumit, berarti zaruri. Ha, keu imma nyoe imma tafsil lah. Arti imma huruf tafsiliyah. Maka geutafsilkan. Di tasawur bunoe, untuk tatasawur, taék bak, taatô qadhiyah supaya beuék rhot keu natijah. Meunyoe secara rumit, nyan contoh jih nyan ata hukum akai nadhari kan. Ha, rhot na contoh keu ju. Nyang keu ada kala tasawur bunoe, nyang ék bak wajéb, untuk tacék natijah untuk nyan jeuet keu wajéb, ada kala secara nadhari. Itulah barang yang berhajat pada idraknya, untuk menelitikannya, mendapatinya kepada ta'ammul. Nyang keu ta'ammul fikir-fikir, wa nadhar nazid dan teliti-teliti. Makna nadhar nyoe nanti makna nadhar bli mata. Arti bli akai. Ya, taterawang. Tapike akai, idrak nyoe, idrak akai. Beutôi peue kon nyan? Ha, ta contoh nyang nadhari nyoe agak pelik, agak brat bacut. Seperti contoh qidam bagi Maulana Jalla wa Azza. Untuk tanisbat, tatetapkan qidam bagi Allah Subhanahu wa Taala. Allah qidam. Ya, arti lawan jih, wujud, wujud qidam. Ha, lawan adam hudus. Untuk tapeunafikan hudus, tatetapkan qidam, nyoe berarti agak brat bacut permainan nyoe. Ya, untuk tatamong keunan, untuk tapeuduek natijah Allahul Qadim. Nyan Allahul Qadim nyan peureulèe atô qadhiyah. Karena qadhiyah hadis lam kitab Muhaddis. Nanti engke insya Allah ikeu na cit nyoe. Ha? Qadhiyah sengkira. Sengkira berarti alam nyang wujud hudus, hudus peureulèe keu hadis. Ha? Maka dari hudus peureulèe keu hadis, maka hadis teuntèe zat nyang peuhudus, hudus, zat nyang hadis, berarti zat nyang hadis nyan harus qadim. Tidak boleh hudus. Bila zat nyang hudus, nyan mustahil. Cuma bak ék keunan agak payah bacut. Bak taatô wacana nyan atau argumen nyan agak payah bacut. Watèe payah bacut, maka kheun secara nadhari, idrak nadhari. Nah, nyan lagèe bak ilmu mantek nyang geuatô. Nah, idrak mufrad, idrak nisbah, idrak uqud nisbah, ha? Nyan idrak, na idrak nadhari, na idrak dauri, tasawur, tasawur nadhari, tasawur daruri. Idrak mufrad. Ha, untuk tasawur ini idraku mufradin tasawuran ulim wa darku nisbatin bitasdiqin usim. Ya, idrak nadhari, idrak dauri, tasawur nadhari, tasawur dauri. Ya, nyan nyang krot-krot dho berarti kan. Idrak nadhari, nyang gampang aneuk miet TK, aneuk miet TK pih jeuet, standar TK pih jeuet. Ha, idrak dauri. Untuk nanti tasawur nanti. Ha, nyan akan na pembahasan ukeue. Ha, bèk turah hal nyang ditabu turah ikeue. Ha, nyoe keunyoe contoh qidam bagi Maulana Jalla wa Azza. Ha, nyan kheun dalam bagian dauri. Kemudian meunan cit wal mustahilu. Dan bermula yang mustahil, hukum akai yang mustahil itu ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu. Sesuatu yang tidak tertasawur pada akal oleh wujudnya. Hai lôt akai, sama sekali hai lôt lam akai. Nah, nyan mustahil kan. Jadi bermula hukum akai mustahil itu sesuatu benda, ma barang-barang yang tidak tertasawur pada akal oleh wujudnya ma tersebut. Nyang geubagi cit nyoe, imma. Nyoe imma. Imma tafsiliyah. Nah, nyan bak poin dasar lé, berarti peue? Nyan takrif lé, kan? Nah, nyan lheueh takrif nyoe bagi. Kan kemudian al-hukmu kan muqaddamun, at-tasawwuru muqaddamun tahakkum. Jadi tasawur lebih awal daripada hukum. Apalagi tabagi. Apa tasawur lé? Ya, geupeuleueh takrif lé. Ha, watèe ka matang takrif, ha, nyan baru geubagi, baru geuhukum. Hadza mustahil, hadza wajib, hadza dan sebagainya. Nah, ini contoh. Imma darurat, ada kala secara daruri. Geupeugah nyang gampang ilée. Nyang gampang. Ada kala daruri. Seperti contoh ta'ril jirmi. Ta'ril jirmi al harakati was sukun. Seperti sunyi jirim daripada bergerak dan diam. Meunyoe tapeugah saboh benda bergerak tidak ada, diam pun tidak ada. Ha? Nyan kan mustahil. Na saboh benda. Ha? Hana meugerak, hana diam. Mustahil. Salah saboh nanti harus wujud. Ha? Harus wujud salah saboh. Nyoe tapeunafi mandua, memang mustahil. Ha, nyoe contoh, nyoe daruri, nyoe gampang, nyoe. Nyoe ilmu standar aneuk TK. Nanti tak kan, apabila na saboh benda tidak bergerak, tidak diam, nyan mustahil. Jadi, daruri, jadi hana payah tu qadhiyah tadi. Hana payah alasan bla, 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 hana payah nyan. Dengan sekali pandang mufhum ju. Jadi, bila ada sebuah benda, bila tak bergerak, maka diam. Bila tak diam, maka bergerak. Nah, meunyoe tapeunafi mandua, nyan mustahil akai nyang hidup. Nyan berarti daruri that. Nyan argumen daruri. Argumen hukum akai nyang daruri. Kemudian wa imma nadhari. Dan ada kala na cit nyang contoh mustahilan, tasawur secara nadhari. Nah, di meunoe kata-kata meunoe peue? Ma la yatasawwaru, nah. Nyan bumpak laén tu, bèk meucawa turah. Maka musannif, ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu. Cuma tasawur nyan ada kala watèe tatasawur secara daruri. Contoh pertama bunoe, benda bila tak bergerak diam, bila tak diam bergerak. Maka ini yang kedua. Yang kedua, bisa jadi tasawur yang mustahil nyan secara nadhari. Ha, nyoe nyang agak payah bacut. Ha, peureulèe krot dho, peureulèe peugah penelitian. Kiban cara untuk tatetapkan dari tatu qadhiyah dikrek-krek tu, supaya muncul natijah. Seperti syirik bagi Allah Taala. Ha, nyan ukeue deuk kenyang gatu qadhiyah deuk kan. Contoh tapeunafi syirik. Kena sampai turah dua tasalsul kena. Nyan dalam that bak peuleuh deuk gatu. Apabila Allah dua peuleuh keulhèe, nyan lhèe rantai-rantai ketuhanan, sehingga turah jih deuk dur dan tasalsul. Panyang gatu qadhiyah. Pakon panyang gatu qadhiyah, berarti kena agak payah bacut. Sehingga peureulèe le uraian. Karena payah bacut, maka peureulèe uraian yang memadai, yang sesuai. Ha, contoh syirik bagi Allah Taala. Meunyoe tapeugah Allah Taala syirik. Ha, syirkat, Allah bersekutu. Ha, nyoe lagèe menteri Trinitas. Ha, lagèe ideologi pakai lawak Nasrani. Ha, Tuhan Ibu, Tuhan Anak, Tuhan Bapak. Nyoe keujeuet karena jih han teliti beutôi-beutôi, tinggai lop tanyan. Ya, karena argumen jih han sép. Pemahaman jih kureueng. Sampai ilop syirik. Tetapi bagi ureueng nyang argumen mantap, ha, nyan han ipajoh. Cuma keu melalui proses, melalui atu qadhiyah. Ha, contoh syarikat Allah Taala. Ta'ala Allahu, Maha Tinggi Allah, suci, Maha Tinggi Allah, demikian syirik, Allah tidak pernah mensyarikatkan akan sebagai tinggi yang besar. Memang dalam Al-Quran ka jelas. "Qul in kana fihima alihatun la fasadata." Katakan, ya Muhammad, apabila ada dalam dunia, ada dalam alam dua orang Tuhan, sungguh rusak, hancur. Tapi nyang kena keli. Awaknyan sedangkan Al-Quran hai meuiman. Ya. Ini secara pendekatan, secara nalar. Pendekatan secara argumen, secara wacana, secara bukan nalar jih kiban cara biluk. Ha, nyoe keu nyoe, nyoe keu nyoe keu peureulèe atu qadhiyah. Brat. Nyoe barang nyoe brat bacut. Ha, maka untuk tatetapkan wahdaniyah Allah, ha, nyoe peureulèe berarti hujah-hujah. Ha, pendekatan karena nyoe agak nadhari dan. Maka fa inna istihalata syirik, sesungguhnya mustahil syirik bagi Allah Taala itu la tudraku, tidak didapatkan. Cuma ka hana ibaca, ka hana ikheun lé alam nyoe Allah hana syirik. Hana ikheun. Hei, walaupun na cit lagèe nyang peugah. Memang tapi payah bak ilok bacut mungkin. Lagèe peugah maksud meunyoe le Tuhan, sidroe Tuhan peugah ruhueng geulinyueng miyueb, sidroe Tuhan tu peugah geulinyueng ateueh. Ha? Sidroe Tuhan peugah peubungai miyueb, sidroe Tuhan peugah peubungai sampéng, kan jeuet cit. Ha? Tapi nyan nalar nyan payah bak ilok bagi ureueng nyan. Payah bak ilok. Padahai secara rasional mantong mungkin ka teubaca lé geutanyoe. Nah, donya nyoe hana hancur-hancur, normal, berjalan donya nyoe sesuai lagèe kodrat. Memang nyan sebenarnya jeuet tacok keu dalil tentang Allah Taala hana, ketuhanan Allah nyoe hana le-le. Nah, tetapi nyoe agak brat bacut, makanya kheun di tasawur nadhari. Ha, bukan tasawur daruri. Ya, makanya mustahil syirik bagi Allah tu tidak didapatkan kecuali setelah nadhar. Jadi, untuk tatetapkan dalil wahdaniyah, nyoe harus krot-krot dho jih. Harus peugah penelitian. Analisa lebih mendalam. Atau qadhiyah leubeh brat, leubeh lhok. Illa ba'dan nadhari, kecuali setelah penelitian yang dalam. Nah, berarti kata kedua. Berarti lagèe surah wajéb bak akai, tasawur bunoe na dari, na dauri, meunan cit ata mustahil, tasawur mustahil pun na secara dauri, na secara nadhari. Maka wal jaizu. Dan bermula sifat akai yang jaiz, itu barang yang sah pada akal oleh wujudnya barang. Perkara yang sah pada akal oleh wujudnya sebuah perkara. Wa adamuhu, dan adamnya wujud. Jadi, jih timang boleh-boleh saja. Meunyoe jaiz nyoe boleh iya, boleh tidak. Nah. Ma tasawwaru fil aqli wujuduh au adamuh. Boleh tatasawur pada akal wujud, ada akal adam. Ha, nyang tantu. Boleh wujud, boleh tidak. Tetapi bagi kedua cit, ha, nyan imma tafsil lah, nah. Imma ada kala. Ada kala tasawur lé akal tanyoe, contoh jaiz, secara daruri, secara gampang cit. Ha, ma la yahtaju ilal fikri wan nadhari. Daruri. Contoh tu, seperti harakatil jirmi, seperti bergerak-gerak sebuah benda ataupun diamnya benda. Ha, bunoe makna jirim kan benda bunoe. Ha, bentuk-bentuk in-in benda. Meunyoe tahayul cot lapang, meunyoe jirim benda nyang cot lapang, ha. Ha, nyoe pun mantong benda. Jadi contoh bergerak-gerak jirim, bergerak sebuah benda bergerak ataupun sebuah benda tidak bergerak. Ya, nyan biasa, biasa. Nyang hana kan menafikan mandua. Ha, untuk taletakkan, tapeuduek, tacok mafhum salah saboh, nyan biasa. Jadi hana komplain. Ya, nah, jadi no complain, no comment. Hana sapeue, hana saboh alasan yang ditolakkan. Hana saboh alasan untuk disanggahkan, dibantahkan. Nah, keu contoh tu fi'lu kulli mumkin au tarkuhu. Berbuat tidak mungkin, meninggal tidak mungkin, jaiz pada Allah Taala. Jadi hana berlaku bantahan, hana berlaku sanggahan inan. Nah, jadi bergeraklah jirim, ada kala tetap jirim. Tapi wa imma nadhari, tapi na cit nyang leubeh nadhar, nyang leubeh payah, nyang leubeh diteliti kai nyoe. Ada kala tasawur atau mustahil nyan secara butuh istidlal, nyan keuh butuh nazar dan istidlal dan ta'amul. Contoh tu, lagèe mengazab, seperti mengazab Allah akan orang taat. Allah geubri azab keu ureueng taat. Mengazabkan kepada orang taat. Ha, seperti Allah mengazabkan akan golongan ureueng-ureueng taat, ureueng mukmin taat. Nuraka geubri keu ureueng taat. Ha, maka sah-sah saja bak Allah Taala. Tapi brat bacut. Ha, brat bacut peureulèe nadhari bunoe dalil untuk iknan. Wa itsabatul ma'asi, dan geubri pahala ureueng maksiat. Ya, ureueng maksiat geubri pahala. Ya, nyan pih meunan cit. Seolah bertentangan dengan nilai kebijakan. Nyang meunyoe tawoe bak hakikat lagèe nyang ka peugah. Wa in yutsibna bi mahdhi fadlihi, wa in yu'adzibna bi mahdhi adlihi. Apabila geubri pahala nyan bonus, ya, fadlillah langsung. Bonus, hadiah Allah, bukan karena jerih payah geutanyoe. Bukan karena amal kebaikan geutanyoe, bukan karena amal saleh geutanyoe. Sebaliknya, meunyoe geubri nuraka meunan cit. Karena keadilan Allah, bukan karena maksiat. Ya, cuma untuk meraih kebaikan, otomatis harus berbuat ibadat. Untuk ilmu, berbuat ibadat. Untuk plueng dari nuraka, kanté harus meninggalkan maksiat. Ya, nyang keumeunang tu. Tapi itu beda dengan Mu'tazilah tu, kan. Karena contoh jameun lagèe kheun Nabi. Dakhalatin nar, masuklah neraka, sidroe ureueng inong abidah, tamong nuraka, karena menyia-nyiakan saboh miong grah, ha. Meunan cit kheun Nabi, tamong syurga, sidroe ureueng inong, ndak peugah meu'ah cakap ureueng inong wanita zaniah, sidroe ureueng inong nyang peulacur. Tapi tamong syurga, ya. Karena geubri ie saboh asèe nyang grah. Nah, lewat sidroe aneuk inong peulacur, bak ie asèe grah. Ha, asèe nyang brat keuhausan asèe nyan. Sampai itu ipatu jih, tamong dalam mata ie nyan, cok ie, ibri keu asèe, sampai asbab nyan tamong syurga. Nyoe memang saboh peukara nyang aloh. Rahmaniyah Allah nyoe aloh that-that. Kenapa bèk teupeungeut nyoe ngon Rahman Rahim? Bèk teupeungeut ngon Rahman Rahim Allah Taala. Bèk takhayal syurga beu ibadat. Ha? Poh syurga, syurga, syurga ayah nyoe. Ha? Ibadat jak beu. Ibadat beu. Lumpoe uroe geucèt langèt geujumpang tho, tamong syurga. Syurga tu poh syurga ayah. Tarjun najata wala, tarjun najata wala tasluk masalikaha, inna safinata la tajri alal yabisi. Bèk taharap syurga tinggi, meunyo tan amai, pane na geubri, lagèe kapai ateueh bukét, leupah that meusakét, keunan teuka ie. Memang nyoe argumen nyoe pakai lewat liberal. Tuhan itu jahat, peugah. Ha? Sampai tuhai teuma musoh. Awak liberal. Jadi masa ni kadang-kadang ureuëng kadang-kadang dengan dosa pasék, ureuëng mukmin pasék tapi beutôi, geubri nuraka. Pakon hana geubri syeuruga mandum nyoe keunjeuet. Ha? Peuduek yue syeuruga mandum yue, nuraka geutôb mandum. Ya, nyan hujah liberal. Ha? Seolah-olah Allah zalim. Padahai sebenarnya nyang keu, sehingga na kan, "La tas'alu wa antum tus'alun." Bék ya ungkit-ungkit, nyan hak prioritas Allah Taala. Nyan hak Allah Taala. Kena, nyan na cit na pernah lagée nyang viral, nyang bukon pakaian. Nyang na ureuëng peugah Allah zalim. Allah nyang zalim. Allah memang zalim. Allah takabur. Hak zalim. Karena bukan, tanyoe hana ikuti aturan. Udeb lam bumoe Allah, ikuti aturan. Allah kata, "In kuntum la tarda bi ahkami." Bila kamu tidak reda dengan hukum lôn, tidak reda dengan aturan lôn, ha? Sesuatu perintah wa'ad wa'id nyang ka lôn tentukan, meunyoe nyan hana cocok, hana sepakat, "Fakhruj min ardi," keluar dari bumiku, "fatlub rabba siwa." Ha? Tuntut Tuhan selain aku, kata Allah Taala. Ya, nyoe keuh nyoe di. Ya, apa pun itu, nyoe hamba laéh. Nyoe harus ikuti. Pakiban perintah anjuran Allah Taala, perintah Allah Taala, wa'ad dan wa'id. Nyan harus beugét-gét that tajaga rambu-rambu nyan. Ya, perkara nyoe nadari kheun karena agak aluh, ha. Ha, karena hai paham. Jadi, apabila Allah geuadeueb ureuëng taat, ureuëng ka saleh, mungkin secara standar mungkin ka saleh lah kan. Kan ton salah peuleumah saleh. Karena na cit ureuëng salah pikir droe saleh, ureuëng saleh pikir droe salah. Jadi, apabila sidroe ureuëng ka memang betul-betul secara syariat, secara syariat nyang ka memadai. Ya, nyan makanya keunoe contoh bunoe, meunyoe geuadeueb ureuëng taat, geubri pahala ureuëng maksiat, ya, nyan berarti memang sah-sah saja. Nah, nyan perkara nyang wajar, nyang lazim bagi Allah Taala. Sehingga kena lagée turah geupeutreun manyét, nyan soe mantong ureuëng, walaupun kadang ureuëng sabu-sabu, toke sabu, toke judi. Bah geupeutreun manyét nyoe, nyoe sipulan atau syeuruga, nyoe. Ha? Nyoe sipulan ureuëng bahagia, nyoe. Ka yue keu nyoe. Ha? Karena nahnu nahkumu bid zawahir. Wallahu yahkumu bis syar'i. Karena até ureuëng hana teupeue nyoe. Kadang-kadang memang awaknyan mantan preman, mantan sabu, mantan penzina. Penzina, tapi bisa jadi watée maté husnul khatimah. Kadang ureuëng ahli masjid, ahli iktikaf, ahli ustaz, tapi watée maté su'ul khatimah. Ya. Ya, nyoe keuh nyoe bék teutipu dia dengan istidraj. Kadang-kadang nyoe ka tajak beuet, nyoe kadang-kadang istidraj, naudzubillah. Ibadat kadang-kadang istidraj. Ya, ya kena lagée doa nyang geuajarkan, bék tutoe, Allahumma ajma'na jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'di tafarruqan ma'suma. Ya Allah, neuridai pertemuan dalam halakah ilmu. Bék sampai ilmu nyoe gerbang nuraka. Asbab ilmu nyoe gerbang syurga, bék sampai gerbang nuraka. Nah, lagée haba tapeugah kana, tapeugah malem, malem that syaitan. Tapeugah abét, abét that syaitan, teulat nyoe. Tapi kan nyan bicara jih. Bicara reda Allah uroe nyoe. Untuk menggapai reda Allah. Bicara gapai ilmu, mandum ureuëng sanggup gapai ilmu. Gapai ibadat, sanggup gapai ibadat. Tapi gapai reda Allah nyoe nyang brat. Istiqamah dalam tuntut ilmu, istiqamah dalam ibadat nyoe nyang brat. Ha, nyan bunoe umpama dalil bunoe di, nyoe lagée contoh bunoe adeueb ureuëng taat, bri pahala keu ureuëng maksiat, nyoe agak peureulée keupada istidlal, peureulée nazar dan ta'amul. Makanya keunoe makna tasawur, bermula makna tasawur itu idrak. Ha, nyan geupeugah deungon treuk. Ha, nyoe lagée dalam idawah mubham, ha. Ha, nyang keu makna tasawur tak idrak, artinya sesuatu yang tidak bisa diidrakkan. Nyang keu na idrak mufrad. Berarti tasawur nyoe di ateueh idrak, ha. Idrak, idrak nyang keu tasawur. Ketika terdapat benda, baru untuk tasawur benda nyan. Nyang keu makna tasawur dalam takrif, kenapa? Kalau hukum akil na takrif. Jadi, ma la tasawwaru fil aqli, ma la tasawwaru. Ya, nyang peue makna tasawwaru, tasawwaru antum. Nah, bermula makna tasawur itu mendapati, artinya sesuatu barang tidak didapatkan. Wa innama bada'a, maka dan hanya saja memulai ia musannif. Nyoe dalam titik kitab mungkin cara mengarah lagée nyoe. Dalam setiap kitab tauhid nyang ka tabeuet, cara jih tetap geupawai hukum akai ilée, ya. Tetap meunan ilée geupeuleueh. Malah lagée kitab Jawoe peue kan Kifayatum tadi. Malah keunalan peue keunan hukum adat. Hukum adat, hukum sebab. Ha, karena Allah lah geuleubehkan tanyoe nyoe ngon akai. Geubri akai. Seuharusjih akai nyoe ka geufasilitasi akai. Jadi, tapakai akai nyoe untuk jalan makrifatullah. Bék ingkarullah. Untuk makrifah kepada Allah, bék ingkar. Karena nyoe na akai, manusia yang berakal. Jadi, innama hanya semulai dengan membagi hukum akal, awalan pada pertama, karena manusia mukallaf itu dituntutkan dengan mengenal barang yang wajib. Ha, karena ukeue nyoe kan geuarahkan turi barang wajib. Wujud, qidam, baqa, nyan sifeut nyang wajéb. Adam, hudus, fana, sifeut mustahil. Fi'lu kulli mumkin au tarkuhu, barang jaiz. Nyan untuk ék keunan, nyan ka teuntèe harus akai lé maén. Ya, harus maén akai. Baik secara maén nadhari, ataukah secara daruri. Ék keunan. Ha, wa ma yajuzu ni, barang nyang jaiz, barang mustahil. Wala yuhkamu ala syai'in, dan ka teuntèe tidak dihukumkan atas sesuatu, itu wajib, itu mustahil, itu jaiz, dengan maksudnya wajib atau jaiz atau mustahil, hatta ya'rifa haqiqata zalika. Sehingga memakrifah, mengilmui ia akan hakikat demikian wajib mustahil bunoe. Nah, berarti kon takrif saboh-boh lé. Ha? Lé takrif saboh-boh baru untuk maén kesimpulan-kesimpulan. Nah, nyoe kan, jadi al-hukmu ala syai' far'un ala an yutasawwara dzalika syai'. Ya? Menghukum sesuatu nyang furu' daripada tasawur. Malah sebelum tasawur idrak ilée, ya. Nah, tu idrak mufrad. Ya? Ya, idrak nisbah, idrak wuku' nisbah. Tasawur meunan cit, idrak nadhari, idrak daruri, tasawur, tasawur nadhari, tasawur daruri. Baru untuk na natijah jih. Wujud wajib. Adam mustahil. Ha? Ha, fi'lun kulli mumkin au tarkuh, nyan jaiz. Toh keu nyan, ikheun lé qadhiyah-qadhiyah nyoe mandum. Ha, jadi nyoe ureueng ka mupat wacana, ka mupat qadhiyah, nyan ka iduek keudroe jih, kan? Iduek keudroe jih. Watèe ka gèt timang qadhiyah, natijah gab keudroe jih. Tapi meunyoe qadhiyah tam bèrèh, natijah peue kheun, keu natijah fasid, natijah rusak. Ha, nyan lagèe utak liberal, nyan ka rusak mandum. Ha, hai Tuhan meubusuk. Ha, Tuhan kureueng adé pun dia. Icok natijah keudroe jih. Natijah rusak. Reuloh natijah. Jadi beugèt timang qadhiyah ilèe. Berarti meunyoe gèt timang qadhiyah, maka gèt lah natijah. Idza sulhul qadhail, sulhul nataij. Wa idza fasdul qadhaid, maka fasdul nataij. Rusaklah natijah. Ya, nyoe teuma nyang keu mantek. Nah, katik nan.